põllupäevik. Tere kuulama järjekordset Baltic Agro põllupäevikut. Täna on 18. märts ja aasta 2026. Väljas suur kevad, kohe algavad põllutööd ning viimane aeg on teha teatud korrektuure, kui üldse veel jõuab midagi teha, et täpsustada oma taimede toitumise programme eelkõige, sest üks esimestest töödest ju ongi raske talve üle elanud taimede turgutamine ja neile süüa andmine. Aga kuidas seda siis teha, kui meil on ju olud järsult muutunud, väetise hinnad on hüpanud üles, nii et tuletame siis meelde võib-olla seda mõned aastad tagasi, kui Ukraina sõda hakkas ja umbes samamoodi kevadel asjad toimusid, et kuidas siis nüüd tegutseda veelgi täpsemalt ja targemalt, et ikkagi oma tegevusega lõpuks plussi jääda. Ja teemaks siis olekski meil taimede toitumine praegu just kevadel hooajal 26 selle suure Iraani sõja muutuste valguses ja meil vestlusringis on Alar Astover, Eesti Maaülikooli professor. Tere päevast. Ja Mihkel Salum on Baltic Agro väetiste tootejuht. Tere Mihkel. Tere. Ja mina siis Margus Ameerikas, Baltic Agro arendusdirektor ja võib-olla siis sissejuhatuseks palungi Mihkel räägi, mis meil on toimunud nüüd siin viimaste päevade ja nädalate jooksul. Ma mäletan, sa tegid siin lausa iga päev uut hinnakirja, et asjad muutusid nii kiiresti. Kas sai niimoodi, et 2 korda päevas ei pidanud tegema? Jah, nii kiirelt asjad ei muutunud, aga tõepoolest nüüd, nii nagu põllumees planeerib oma tegevusi, siis meie ka oma ettevõttes, kui me Margusega panime paika eelmise aasta lõpus nii-öelda neid igakuiseid podcaste, mida te praegust kuulete, siis mina lootsin, et me räägime ikkagi uutest toodetest ja oleme sellises optimistlikus meeleolus, aga nüüd oleme siin kogunenud nagu justkui sellisesse kriisi koosolekule, et pakkuda välja põllumeestele välja siis selliseid lahendusi, mis selliste hinnahüppeid, väetiste hinnahüppeid nagu leevendab. Aga tõsi on see, et tõesti alates selle nii-öelda Iraani pommitamisest on siis kohene mõju on see, et kõik väetiste toorained ja väetised on tõusnud. Nüüd tõe huvides tuleb ära märkida seda, et kui paljusid see hinnahüppe nagu mõjutab. Et kui me siin kolleegidega arvutasime ja arutasime, siis meie hinnangul tegelikult on Eestis ostetud väetiseid kuskil 90-95% ära. Isegi juba. Nii palju juba? Ja, pigem ma isegi ütleks, et puudu laias laastus 5-10%. Aga pigem sinna isegi ma arvan, et seal 6-7% ümber. Kas enamasti siis on puudu need teise ringi lämmastikväetised või kolmanda ringi või on ka PK-d? Pigem on jah, ütleme see puudujääk hõlmab võib-olla sellist asja, et paar protsenti põllumeestest pole midagi ostnud, neid mõjutab see kõige rohkem ja paljudel siis on mingisugune viimane ring on puudu. Kui me võtame niiviisi, et Eesti selline väetise turg on tonniliselt kuskil 220-230 000 tonni aastas, siis meie hinnangul jah, kuskil puudu on 10 kuni maksimum 20 000 tonni, aga see puudutab ka siis neid väetiseid, mida kasutatakse, eks ole, rohumaadel, söödatootmises, 2-3 ring ja nii edasi. Et ta kõige dramaatilisem on ikkagi olukord nendel, kes on oma ostudega nii-öelda väga, väga hiljaks jäänud, et pole isegi esimest teist ringi. Ja neid on, aga neid ei ole palju. Aga hinnatõus
kuhu maani on nüüd jõudnud, ega ta ei ole veel tõusnud sinna maale, kus oli Ukraina sõja alguses? Noh, siin musta huumorina võib öelda, et ta on poole peal kuskil, aga noh, tegelikult on nüüd niiviisi. Kui ma võtan hinnatasemeid enne seda Iraani pommitamist ja praegust, siis lämmastikväetised on tõusnud maksimum 100 euri tonni kohta. Mis pole veel rakendunud, on fosforväetised ja võib-olla ma isegi fosfori osas olen natukene isegi noh, kuidas öelda, skeptilisem või see ohumärk on rohkem, et suurem, et fosforiväetised on nagu sellises suures tõusutrendis ja kui täna mainisin, et enamusel on ikkagi vähemalt 90% väetisi käes või Eestis kokku, siis fosforväetiste nii-öelda kasutamine ju suurem tuleb taliviljade väetamisel. Ja seal on juba toimunud selline noh, nagu väga suur hinnatõus, millega see lõpeb, ei tea. Aga kui jällegi analoogiat võtta Ukraina sõja algusega, see oli samamoodi kevadel, et kui pikalt siis tookord olid need hinnad laes ja nad hakkasid ju tulema tasapisi alla uuesti, kas see oli kuskil 3-4 kuu jooksul? Ja ma mäletan, et see oli tõesti niiviisi, et kui Venemaa agressioon algas 24. veebruaril, siis ju palju kaupa jäi Venemaale, mis oli ostulepikutega tegelikult kaetud ja mõningal määral isegi ette makstud ja ei olnud neid nii-öelda uusi tarne nii-öelda aelaid, eks ole, nii kiirelt ei jõudnud. Siis tõesti, kui hakkas taliviljade väetiste hooaeg, ütleme nii juuni lõpp, juuli, siis selleks ajaks olid juba tegelikult, hinnatase oli küll kõrge, tõsi, mitte nii kõrge kui see nii-öelda aprill-mai, aga juba see saadavuse probleem oli tegelikult ära lahendatud. Aga kui veel kord meenutada seda 2022 aastat, siis tõusid ju ka viljahinnad paralleelselt väetiste hindadega üles, samuti väga kõrgeks ja põllumees sai müüa oma toodangut kõrgema hinnaga, aga sellel aastal on ju erinevus selles, et viljahinnad ei ole ju suurt eriti midagi tõusnud, kui natuke ainult rapsi võib-olla. Ja täpselt nii, see ongi võib-olla kõige suurem erinevus. Ka tollel 2022. aastal oli ju tegelikult enamus väetisi ostetud. Ja põllumehed said kasutada siis nii-öelda saakide müügil neid kõrgeid hindu ja 2022 oli ju tegelikult üks kasumlikemaid aastaid tegelikult. Et seda võib-olla siis sellel aastal loota ei ole. Ja kui ma siin oma kolleegidega viljaosakonnast rääkisin, et on viljade saakide hinnad natukene tõusnud, aga paraku on selle suurema tõusu või ütleme selle vähesegi tõusu ära söönud näiteks laevatushindade ülijärsk tõus. Nii et mul kolleeg Martin ja Bert valgustasid mind, et see rapsi osas oli küll Matifi tõus seal 20, aga reaalselt põllumehele see tähendas nagu väiksemat tõusu, kuna laevatushinnad on järsult tõusnud. Et see on selge, et sõja puhkemine Iraanis see oli kõige suurem mõju väetiste hindade tõusule, aga oleme ju ka ise siin poliitilistelt otsustega seda hinda üles lükanud. Alar, kas ka Maaülikooli arvamust on küsitud selle süsiniku maksu kohta või kuidas seda nimetada, et või mis ta arvad, kas see üldse rakendub, sest väga palju praegu räägitakse, et see tagantjärgi isegi lubatakse, et see muudetakse kehtetuks väetiste puhul? Et mul on võimatu vastata, et kas Maaülikoolist on küsitud, et ma saan öelda nagu, kas minu käest on küsitud, et konkreetse teema osas nagu mitte, et kas seda nõnda nimetatud kvoodikaubanduse teatud justkui nagu piiravat meedet ka siis mineraalväetistele rakendada ja kuidas see peaks Euroopas nagu kohalduma, aga eks me oleme nagu siin tervikuna selles süsiniku kvoodi arvepidamise nagu suure nagu tankeri laevaga, mis mingis suunas pandi kunagi poliitiliselt liikuma ja et nii ta on nagu
läinud ja tõenäoliselt kõike mõjuanalüüse lõpuni ei osatud too hetk kindlasti teha, et kuidas see mõjutab tõesti ka näiteks siis väetised turgu, et need, mis meil paratamatult meie piirkonda ju on nagu ka suur osa väetisi mujalt tulnud, mis paratamatult justkui lähevad kallimaks ja kas see on nagu õige või vale tee, et selgelt see on nagu poliitiline meede olnud ja selline, ütleme, sellist põllumajanduse praktika ja taimede toitumise taustal, et ega seal mingit sellist loodusseaduslikku nagu sisu või seletust nagu taga ei ole, et. Aga kuidas, Mihkel, see on praegu juba ju hinna sisse arvestatud, jah? Jaa, no võib-olla podcasti kuulajale hästi lühidalt, mis asi see süsiniku piirimeede on. Euroopa tehased ja üleüldse Euroopa tööstus on teinud ju meeletud investeeringuid, et puhtamalt toota. Nii ka väetise tööstus. Ja investeeringud teevad tootmise kallimaks. Lisaks on näiteks väetise tootmisel nad peavad tehased ostma ka süsiniku kvooti. Ja see on konkreetne number sinu väetise omahinnas. Ja nüüd, et väljaspoolt Euroopa Liitu tehased, olgu ta Usbeki, Türgi, Hiina või mujalt tootjad, nemad pole nii palju vaeva näinud ja nüüd, et ühtlustada seda konkurentsitingimust, siis Euroopa Komisjon on kehtestanud selle nii-öelda süsiniku piirimeetme ehk siis kehtestanud maksu. Ainus, kelle nad siis ära unustasid selle süsteemi loomisel, on siis väetise tarbija, Euroopa põllumees. Sellepärast, et pole teada kompensatsioonimeetmeid, mis on nii-öelda, kuidas kompenseerida see väetise hinna tõus. Ja kõige paradoksaalsemal kombel on see süsteem selline, mis on, ühesõnaga see maks ei ole üldsegi veel teada, mis see kehtestatakse mingile konkreetsele väetisele. Ja see on kõik Euroopa nii-öelda väetise tootjate huvides. Fakt, et väetised on tänu sellele tõusnud, on kindel. Ja meie nägime seda mõju juba alates kindlasti oktoobrist, kui mitte septembrist. Tagantjärele oleme me selles veel rohkem kindlad, sest vaadates Euroopa väetise tootjate majandustulemusi, need on ülihead. Tootjad olid kindlad, et see piirimeede võimaldab neil hindu tõsta. Me paneme kõrvale kõik võimalikud sisendid, gaasihinnad, ka nii-öelda turgu mõjutavad hinnad, teraviljahinnad, siis väetise hinnad olid juba alates oktoobrist põhjendamatult kõrged. Aga loodame siis, et siin poliitikud on lubanud, et nad keeravad selle seaduse tagasi ja äkki siis lähebki nii, et võidakse veel seda kehtetuks tunnistada. No sa oled võib-olla liiga optimistlik, sellepärast, et osad poliitikud ütlevad, aga midagi peab, kuna see Iraani nüüd sõda on mõjutanud veel kord, eks ole, veel võimendanud seda, siis midagi kindlasti poliitikud ette võtma peavad. Selge, aga et fakt on see, et hinnad on kõrged ja võib-olla tõusevad veelgi, nagu sa ütlesid, alles Ukraina sõja algusega poole peal, et mida siis ikkagi teha, et kokku hoida, et veelgi targemini põllul tegutseda, et kas jätta hoopis panemata, kas panna igale poole natuke, aga kindlasti agronomid on osavad, leiavad oma võtteid kas või õigete kultuuride valikuga, mis vähem võib-olla väetist vajavad või teiste võtetega, et mida, Alar, sina siis soovitaks eelkõige, kus siis peaks kokku hoidma, kui palju me võime kokku hoida ja kas võib täiesti ära siis jätta ja mis siis juhtub? Et kindlasti on ka võimalik täiesti ära jätta, aga selgelt me teame, et paljude tootjate puhul, kes
seni on ikkagi suuremaid ja konkurentsivõimelisemaid saagikusi, kas siis keskkonnasõbralikus majandamises või tavatootmises tahtnud saada, et ütleme, et ikkagi pool saagi suurusest suurusjärk ikkagi sellest väetise lisandist nagu sõltub ja tõenäoliselt keegi ei ole valmis justkui eeldama põllule nii minema, et saangi tänavu poole vähem või veel rohkem siis saaki. Ja arved on vaja ju maksta, need on sul ju mitme aasta peale ette juba arvestatud, pangad ootavad, et sa ei saa jätta ühte aastat vahele. Jah, tõenäoliselt kui seda muudatust teha, et sa lähed sellele majandamisele, et kus teatud sisendid ja ka saagikused tasemed on väiksemad, et see peab nagu seal pikaajaline plaan olema, et aga ühe aastaga järsku muudatust teha, et see on kindlasti nagu väljakutse. Aga võib-olla selline üks põhimõte nagu võiks olla, et kui mingi hetk nagu sellist, kas mingi sisendi ressurss muutub kiiresti nagu väga kalliks, et see on huvitav inimpsühholoogias ka alati, siis me kuidagi väärtustame nagu seda, mis maksab nagu rohkem aga tegelikult peaks ka see iga-aastaselt niimoodi olema, et me nagu mõtestame ja võtame seda tausta võimalikult ikkagi detailselt ka asukohapõhiselt nagu arvesse, et kuhu ja kui palju ja kindlasti see mõtteviis on nagu universaalne, et vähem on parem kui mitte midagi ja vähem on rohkem. Et siin selle väetise nagu koguste ja normide ja ruumis nagu paigutamise mõttes, et selline tasakaalu otsimise koht on alati nagu igavikuline väljakutse ja kindlasti kui on neid tootjad, kes on ka veel osaliselt täna, et see, et on võib-olla selles, et on nagu kultuuripõhine väetamine, et kui on kas talinisu või on kaer või rukis, et siis hoolimata sellest, et milline see põld on ja millised on seal mulleomadused ümber, et see väetamise praktika on ühe kultuuri kohta põlluti sama, et siis seda diferentseerimist kas või põldude vahel või siis edasi jõuda ka siis täppisviljelusega põllusiseste erisuste arvestamine, et seda tasub kindlasti nagu teha ja sellised aastad või perioodid, et kus nagu ütleme siis ühelt poolt ka need sisendid ja hinnad ja majanduslik surutis nagu peale pressib, on jutumärkides justkui soodne pinnas niimoodi selle mõttega edasi liikuda, aga tegelikult kõige õigem selliseid sissevaateid ja oma väetamist optimeerida oleks just teha parematel ja soodsamatel aastatel, et siis on see teatud investeerimisvõimekus nii teadmisse kui ka uutesse võib-olla väetamise masintehnoloogiatesse nendel aastatel tõenäoliselt suurem. Kui nüüd nii väga jämedalt öelda, et kas siis võiks vaadata ka erinevate toiteelementide puhul, näiteks, et kui lämmastikku vähendada, et kui palju sa julgeks öelda, et kas võiks 1/3 vähendada, aga kui nüüd alla näiteks 100 kilo hektarile panna, siis sa saad juba alla 4 tonni vilja, et see juba hakkab kahtlaseks muutuma, et sa oma kulutusi tasa saad. No alati nagu ohtlik ühte konkreetset numbrit välja öelda, et sest see peakski arvestama sinu seda konkreetset kultuuri, sordi ja põllu konteksti, et aga proportsionaalselt selline teatud see vähendamise loogika selgelt nagu toimib ja kui me oleme ka neid arvutusi teinud, et see, et üks on nagu selline ka varasema tarkuse või teadmiste katsete põhjal, et milline on selline nagu saagikõver, et kui palju sa väetis paned, et milline on see agronoomiliselt nagu suurima terasaagi saamiseks kogus ja teine siis sa arvutad nii väetise maksumus, väetamise laotamise kulud, enamsaagi koristamise kulud ja saagi eest saadavat turuhinda, siis tekib selline majanduslik optimum. Ja sõltuvalt
turutingimustes on enamasti kuskil, seal võib olla siis tõesti 10–30% sellest agronoomilisest soovitusest väiksem ja kui ka selle eelmise nõndanimetatud Ukraina sõja järgselt lämmastikväetiste hinnad kasvasid suurusjärk 3 korda vist tõusid, et ka tollel ajahetkel näiteks arvutus oli niimoodi, et see ei jooksnud see soovitus nagu nulli, et ära kasuta üldse, vaid näiteks kui muidu oleks majanduslik soovitus olnud 120 kilogrammi lämmastikku, siis me jõudsime, et nüüd on mõistlik võib-olla 70 kilogrammi lämmastikku. Seda ma tahtsingi nagu. Ja, et see proportsionaalne ja kui täna on tõesti, et väetise hind läheb ikka kõrgeks ja saagihinnad samast tagant nagu järgi kasva, et siis selline majandusloogika on nagu taga, et vähendada kasutusnorme ja leida võib-olla siis seda, et suuremale, laiematele pinnale panna väiksema normiga, et aga fosforkaaliumit siis vaadata rohkem mullaanalüüside järgi. Ja kindlasti, et ja fosforikaalium ja mõned ka teised elemendid seal taustal on, et kus on võimalik ütleme niimoodi teatud perioodil natukene võlgu elada ja et seal lühiajaliselt võlgu jäämine, et see ei maksa selles saaginumbris proportsioonis nii suuresti kätte, et kui võlgu elamine, see tähendab siis, et mullavarude arvel sa saad siis selle fosforkaaliumi, et muld lihtsalt vaesust. Ja, aga selgelt peabki nagu, siin on nüüd vaja teadlikkust oma selle mullatoitainete sisalduse nagu taustast, et siin on selline mullaproovide ja nende analüüside info nagu tähtsus, et kui keegi nagu hoolega nagu ei ole veel vaatanud, et mis need vastused laborist tulevad ja kuidas neid tõlgendada, et siis kindlasti on nagu seda nagu mõistlik teha ja need mullad, mis on täna fosfor või kaaliumiga hetkel hästi varustatud, siis seal seda nõndanimelt lühiajaliselt võlgu jäämist ühel hooajal võib natuke riskivabamalt teha kui need, kus mullas on see defitsiidi seis. Ma nüüd tahaks viia jutu vahepeal sinna, et meil on 2 tüüpi põllumajandustootjaid, on puhtalt taimekasvatustootjad ja segatootjad, kellel on omal loomad. Ja loomadest tuleb ju orgaaniline väetis, sõnnik ja sõnniku või orgaanilise väetise koos andmine mineraalväetistega, see on ju kõige suurem pluss, need, kellel on omad loomad, ta ei sõltu nii palju väetise hinna tõusust ja saab kombineerida siis orgaaniline pluss mineraalväetis ja siis saadakse kõige parem tulemus, on nii, Alar? Ja kindlasti, et selline orgaanika ja mineraalväetise kombinatsioon on näidanud nii mullaseisundi mõttes kui ka saagikuse ja saagi kvaliteedi mõttes annab sellise kõige nagu parema tulemuse nii lühiajalises kui ka pikaajalises vaates. Kas ka seal võiks siis kehtestada sama soovitust, et mitte panna ühele põllule väga kõrge laotusnormiga seda orgaanilist väetist või läga vedelväetist või panna suuremale pinnale ja veidikese vähem, et näiteks mitte panna 40 või 30 tonni hektaril, vaid paned 20 ja saad poole suurema pinna sellega kaetud ja kompenseerid teatud mineraalväetiste koguseid, saad selle võrra vähendada. Ja kindlasti ja et siin, kui mineraalväetiste hinnad nagu tõusevad, et siis just kui konkurentsivõimeline kaugus, kui kaugele siis kas siis vedelsõnniku hoidlast või biogaasi jaama sellest Tigestaadi hoidlast, kui kaugele nagu transportida, võiks nagu ahvatlemaks muutuda, et muidu kui täna sageli öeldakse, et üle 6 või 10 kilomeetri kaugusele ei tasu nagu tassida, et ehk selline nende vedelsõnniku ja Tigestaadi just kui konkurentsivõime selles vaates mineraalväetistega kasvaks, aga teiselt peame muidugi arvestama, et samal ajal on täna ju kütusehinnad
kasvanud, mis jällegi selle transpordi kulukuse teevad teistmoodi nagu välja kutsuvad. Tulebki siis leida selline optimaalne lahendus, et väga väikseks ei saa ka seda laotusnormi ju panna, et ainult 10 tonni laotad, siis jääb ainult lõhna sinna põllule ja midagi ikka peab taimele süüa ka jätkama, aga siis kindlasti ei maksa tegutseda selle järgi, nagu siin mõni põllumees ütleb, et näed, maisi ma pikali ei suuda väetada, et paneme sinna lauda kõrvale hästi lähedale kohe hästi kõva normiga ja küll see mais selle ära kasutab, aga see on siis praegu kulla hinnas kaup ja seda tasub ikkagi igale poole panna nii palju, kui vähegi see laotuskulu kannatab. Ja neid, et seda need ülevaated ka näitavad mulla seisundi kohta, et viimasel 10 aastal on teatud ikkagi suurlautade ümbrused põllud, nad on juba üsna rikkalikuks läinud näiteks fosfori osas, et sinna polegi võib-olla mõtet. Ja, et agronoomilist nagu vajadust, et sinna iga-aastaselt panna tegelikult nagu ei ole ja et kindlasti nii keskkonna kui ta taimekasvu vaates, kui vähegi see majanduslikult ära tasub seda orgaaniliste väetiste ressurssi kaugemale laiali jagada. Aga Mihkel, meil on ju pakkuda orgaanilist väetist ka nendele, kellele oma loomi pole, meil on ju niinimetatud kanakaka suurtes piikpäägides granuleeritud väetis, orgaaniline väetis, nimi on tal siis Fertilex 432, 600 kilosed kotid ja see kaup läheb ju väga hästi, me siin oleme juba mõned hooajad teda müünud ja meil siin kolleegid, ma olen kuulnud Leedust tuhandetes tonnides panevad seda, et räägi sellest lähemalt meile. Ja tõepoolest, et ta on ka mahepõllumajanduses lubatud, aga tegelikult järjest rohkem ka tava põllumehi on hakanud seda kasutama. Toodetakse Soomes ja noh, tema nagu head omadused on juba teada, et ikkagi aktiveerib mulla mikroelustikku tegevust ja otseselt parandab mulla viljakust, huumuse sisaldust, et seal on veel plusse, paraneb mulla struktuursus. Kui palju teda siis panna hektarile, et tast ikka midagi? Meie soovitus on kasutada seda 100 kuni 150 kilo hektarile ja et siin rahanumbritest rääkida, siis see on umbes niiviisi 24 kuni 35 euri hektari kulu. Ja selle hind ju praegu ei tõuse? Jah, praegust jah, sest ilmselt meil on tehtud ka sellised head ostud, nii et mis tulevik toob, ei tea, aga hetkel selle hinnatase on tõesti sama, mis on enne seda Iraani sõda. Aga ma tahtsin veel Alari jutule natukene lisaks rääkida toitainetest, nüüd selle nii-öelda ökonoomika ja hindade seisukohast. Nagu ma mainisin, lämmastikku ma arvan on puudu maksimum 10%. Nüüd muret väljendasin fosfori osas, sest selle hinnatase on nagu läinud tõesti nagu ülesse ja tundub, et see tõus jätkub. Mis on hea uudis, on see, et kaaliumi väetistele hetkel pole see hinnasurve nii palju rakendunud. Hinnad on natukene tõusnud, mis jäävad piiresse. No ütleme, isegi erinevad kaaliumväetised kuskil 10-20 euri, millest suurem osa tõus on tingitud laevatuse kuludest. Nii et, aga ma ei taha nagu hirmutada, aga mulle tundub, et fosfori hinnatase, mida täna juba pakutakse, toob kaasa selle, et me peame järjekordselt rääkima järgmisel hooajal nüüd mitte PK holiday'st, vaid B, ehk siis fosfori nii-öelda jutumärkides puhkusest. Et noh, ma siin toon lihtsalt sellise hinna näited, et hetkel ja meile pakutakse kaupa kuskil 8-9 euri vahel MAP, mis on monoammooniumfosfaat,
mis koos transpordi ja muude pakendamiskuludega ulatuks juba sinna 900 võib-olla 1000 ligi. Kas siis võikski praegu olla üks lahendus see, et veidikese tuua allapoole mineraalväetiste kasutusnorme ja samas siis võtta seda orgaanilist väetist lisaks, seda niinimetatud kanakakat ja teha kombineeritult ja jätta võib-olla siis ka osa väetist siis taliviljade jaoks seda mineraali ja ka seal teha siis kombineeritult. Ma saan aru, et seda saab täiesti rahulikult külvata pneumoväetise külvikutega või tsentrifuugiga, et ta on väga ilusti ära granuleeritud, et lendab hästi. Ja tava külvikutega täiesti võimalik teha ja tulemus on siiamaani selline hea kvaliteetne olnud. Kuidas sinu soovitused, Alar, oleks taolise graanul orgaanilise väetise suhtes? Kindlasti, kui see on kättesaadav ressurss ja mõistliku hinnaga, et siis see on üks hea eelistus ja alternatiiv ka mineraalväetisele. Me saame siis öelda, et praegu veel on, aga nüüd, kui me siin juba üles kiidame, siis ei tea, kui kauaks jätkub. Aga teine pool kindlasti on ka see, et meie esimene prioriteet peaks nagu vaade olema, et me selle kohaliku orgaanilise väetise ressursi võimalikult siis niimoodi ühtlaselt ja ausalt ja majanduslikult tõsvalt nagu ära kasutame ja siis iga tootja saab järgmised vaadata, et mis see nagu puudujääk on ja siis liikuda see, et ta ostab siis vajalikul hulgal nõnda nimetatud seda väetise ressurssi sisse ja siis tulevad need järgmised etapi detailsuse valikud, kas see on siis orgaaniline, on ta orgaanilis-mineraalne või sa jõuad siis kui me liigume nagu suurtest elementidest ära nende mikroelementideni, siis on tõenäoliselt leheväetistega ja see nagu see oluliselt nagu efektiivsem ja kiirem mõjutamisvõimalus kui läbi nagu mulla. Jah, neid leheanalüüse me oleme nüüd ju põldudelt kogunud siin juba viimased 5-6 aastat ja päris palju on juba põllumehed sellest õppinud ja teatud kordus juba on tekkinud, teatatakse juba, kuidas teha ja palju rohkem on hakatud seda kasutama iga aastaga võrreldes. Ja selge see, et nagu sa ütlesid, ka mulla analüüse rohkem vaadatakse, aga meil on ju siis võimalik veelgi täpsemalt seda põldu uurida, et kuidas seal need toiteelemendid on, et Mihkel, meil on ju põldude skaneerimine võimalik, et niinimetatud soil optics seadmega sõita põllud üle ja teha siis see väljakülv varieeruvalt, sõltuvalt sellest, kuhu ikkagi, kui palju on vaja toiteelemente ja alustada eelkõige lupjamisest, sest kui me ikkagi mulla reaktsiooni ei ole paika saanud, on väga happeline see põld, siis kallis toitaine väetis läheb kaotsi ja siis taim seda ei omasta, nii et me ikkagi peaksime just alustama kõigepealt sellest mulla reaktsiooni paikapanemisest ja lupjamisest ja seal me tõesti pakume ka ju seda lahendust, et teha seda ka varieeruvalt selles põllu osas, kus on kõige suurem probleem. Oskad sa, Mihkel, täpsustada selle soiloptiku kohta midagi? See on niiviisi, et see suundumus sellises targas ja heas mõttes täppisviljelusele, et see on jätkuv ja sellised väetiste või ütleme kõik sisendite ega ka kütus on suur sisend taimekasvatuses. Olukorras kus sisendite hinnad nagu tõusevad, et see suundumus on ainuvõimalik ja ütleme meie siis Baltic Agro sellisene ka ettevõttepoolne digilahenduste pakkumine on järjest laiem, järjest huvitavam, et minu soovitus on, seal on ju lisaks ka nii-öelda nendele skännimisele, mulla analüüsidele on masina nii-öelda haldused, et minu soovitus kohe kindlasti on võtta ühendust meie digilahenduste meeskonnaga. Martin Jaaniste ja Kevin Laand töötavad juba aastad meil, on kogenud, kes võtavadki maailmast uusi võimalusi
lahendusi ja pakume neid aktiivselt nagu põllumeestele. Et jah, nagu ma ütlesin, selline poolkriisi situatsioonid või kriisisituatsioonid nagu ongi need, kus on vaja muuta oma tehnoloogiat ja kohandada oma tegevusi, nii et siin me kindlasti nende skännimiste ja kõige muu digivärgiga oleme põllumeestel toeks. Ega Alar, see on ju suhteliselt uus asi, et varieeruvalt nüüd põllule laotada, et need on alles sellised esimesed aastad meil nagu juurutada seda asja, et põllud on väga erineva tarbega ja ka lubjatarbega, et siit on võimalik ju päris palju kokku hoida, kui me vanasti panime ühtlaselt igale poole tervele põllule, siis see lubjaine võib-olla ei olegi mitte väga kallis, aga tema transport on just kallis. Ja paneme teda siis ikka sellesse kohta, kus on probleemne koht, et kuidas sa kommenteerid seda? Kindlasti see suundumus on õige, et me teeme asju järjest täpsemalt nii ajas kui ka ruumis ja et see kasutame siis moodsaid nagu tehnoloogiat selle jaoks, et see nagu suund on, et ei saa päris öelda niimoodi, et see kõik on nagu väga uus, et sellised täppisviljelused tehnoloogiad, ütleme, et ka esimesed katsetajad Eestis olid suurusjärk 20 aastat juba tagasi, et täna me oleme nagu sinna jõudnud, et kus ka siis teatud väetise tüüpidele, ka lübiväetistele selline diferentseeritud nagu teenust ruumis pakutakse ja on see nagu kõigile lihtsamalt nagu kättesaadavam. Võib-olla täienduseks toetuseks sellele mõttele, et tõesti paljud asjad, et kui enne rääkisime, et mingist asjast nagu kuskil puudus on või on kallis seda ühte või teist nagu väetis panna ja et seesama fosfori näide, et kus see tõenäoliselt hinna nagu lagi läheb väga raskeks õige pea, et me tõesti peame nagu mõtlema, et sageli selle asemel, et ainult nagu juurde lisada, et me saame läbi teiste mulleomaduse parandamise, selle happesuse neutraliseerimise olemasolev fosforit paremini kättesaadavaks teha. See on nagu kindel nagu koht ja et kuidas seda nagu paremini teha, et selgelt sa pead oma mulda tundma, üks väga oluline pool, sa pead oma seda lubiväetist tundma, nii kui sa seda oma lupjamist ise teed või keegi sulle nagu teenust pakub, et need mõlemad pooled peavad ikkagi väga selgelt nagu kokku kaima ja teadlikult ja esimene etapp olla see, et sa teed siis sellel tegevusel ühel ja teisel põllul vahet ja siis järgmine etapp on siis see, et sa jõuad põllusisese selle täppisviljeluse nagu juurde ja võib-olla tervikuna nagu ühiskonnas, aga ka selle täppisväetamise kõige selles osas me oleme nagu sageli suures väljakutses, et mida rohkem me midagi täpsemalt teeme, meil koguneb ka mingeid andmeid ja nendega osata midagi pihta hakata ja hakkama saada on kõigile täna ebamugav. Nii sageli meile teadlastele, siis on teenusepakkujad ja veel raskem on aru saada põllumehel endal nendest hunnikutest andmetest, mis tekivad. Aga kindlasti ma julgustan ikkagi seda teed nagu minna, sest kergesti võib tulla nagu ka pettumus ja see täppisväetamise ühe aasta kogemus ei tähenda, et kui midagi ei õnnestu, et see pikas vaates nagu ei toimi. Ehk jällegi ka see täppisväetamise ühes või teises põllu osas erinevaid norme kasutades, kuidas see tulemus nagu väljendub, sõltub väga konkreetse aasta ilmastikust ja ühel aastal võib üks põlluosa ühtepidi käituda ja teisel aastal risti vastupidi. Aga meil on ikkagi lõpuks vaja selle mitmete aastate kogemus nagu kokku korjata ja niimoodi nagu edasi nagu liikuda. Ja see oli ka tõenäoliselt sageli juba siin
10 rohkem aastat tagasi, kui need esimesed Eestis täppisviljeluse fännid nagu tekkisid, et ega see võit ei tulegi nagu kiiresti ja nagu hakkama saamine nende ilusate värviliste kaartidega, et ega see ei ole kerge tee. Aga tehnika areneb ja tollel ajal võib-olla meil polnud veel sellist võimalustki, et GPS-iga oleksid kõik seadmed ühendatud ja ta täpselt seal põllul varieeruvalt ise seda ka niimoodi muudab, et sa pidid võib-olla käsitsi seda kuidagi ise muutma, aga tehnika areneb ja ka järjest iga aastaga on rohkem hakatud kasutama täiendväetiseid, et kui see põhiväetis on paigas, siis need kogused on suhteliselt stabiilsed, mis meil siin viimastel aastatel on pandud, aga täiendväetiste kogused on järjest kasvanud nii tahkelt kui ka lehe kaudu vedelalt andes ja kui meil põhiväetiste hinnad on nüüd kiiresti lakke läinud, siis kas Mihkel, mul on õigus, et täiendväetised veel püsivad või kui võtta ka seda Ukraina sõja algust, ega ka siis ei läinud ju need leheväetised samamoodi lakke hinnad, et nad püsisid suhteliselt samal tasemel ja kas seal oleks üks kokkuhoiu võimalus, et rohkem jällegi neid täiendväetisi siis praegu kasutada nii kaua, kui nende hinnad veel ei ole lakke läinud? Aus vastus, ma täpselt neid hinnatasemed ei tea. Et see kolleeg Ene Kiutso ja meie agendid oskavad kindlasti paremini neid hinnatasemeid öelda, aga minu kogemus siiski on selline, et kui ikkagi põhitoitainete hinnad siin muutuvad, on nad üles ja alla, siis mingil hetkel ikkagi ka selliste nende samade täiendväetiste hinnad kindlasti muutuvad. Et seal on küll sellise lõtkuga, nii et ajalise lõtkuga, aga nad järgivad ikkagi suhteliselt sellist sama trendi. Teatud inertsiga. Jah, nii et selles mõttes ka, et võib-olla ka ikkagi üles kutsuda praegust. Jah, et hakake ainult pealt väetama. Jah, et pigem ikkagi see, et kellel midagi tehnoloogias puudu on, eks ole, et siis meil müügiagendid on kõik tööl, et saate vähemalt pakkumised küsida. Ja ega ta ikkagi ka teoreetiliselt, Alar, on ju nii, et taim ikkagi oma toidu saab juurte kaudu, et lehe kaudu saad ainult natukene timmida ja reguleerida, et nii ta on, et lihtsalt nende mikroelementidega on see siis õnn, et kogu selliselt neid lähebki vähem ja siis on ka sealt teist kaudu võimalik suuremat osa nagu kompenseerida ja asendada, et kui mullast kätte saamine on kas mingi tingimuse või lihtsalt puuduse tõttu raskendatud, et seetõttu väikese elemendi väike puudus võib aidata põhielemendi paremat, efektiivsemat ärakasutamist. Võib ja et eks see ole see klassikaline tasakaalustatud toitumise nagu alus, kas see on nii inimesel kui taimel, aga eelkõige ongi, et ka nende leheväetiste puhul eelkõige nii nagu samamoodi mullapõhistel, et kõigepealt tuleb selgelt nagu aru saada, et kui selline põhjendatud nagu vajadus on ja teha seda ikkagi nagu teadlikult selle alusel. Kas me võime ka kultuuride põhiselt vaadata, et äkki me jõuame veel mingeid muutusi oma põldudel teha struktuuris, me teame ju, et liblikõielised lämmastikväetisi ei vaja, kui meil siin kuulsime, et ainult 10% on puudu, võib-olla siis jätamegi osa nisust ära ja külvame rohkem põldhernest ja uba, aga kas see niisama lihtne on, et eelkõige ju peab teadma, et kuhu me selle pärast müüme, kas selle keegi meil ka ära ostab ja mis hinnaga see ära ostetakse, et sellist umbropsuvist struktuuri muutust ei ole ka nagu põhjendatud üles kutsuda teid, et ja kas üldse kui seemet enam praegu saadagi on. Mis te oskate kosta veel kultuuride suhtes, mida võiks võib-olla siis kokkuhoiu mõttes laiendada, näiteks kas või ka sügis taliviljade külvil, kas näiteks rukis on ju parem toitainet ära kasutaja, et panna rohkem rukist siis või mis see soovitus võiks olla või nüüd kevadel ka kaera näiteks
mis ju appelist maad võib-olla paremini talub ja ka rukis, kui me ei ole jõudnud seda põldu korralikult ära lubjata, kas enda raha on puudu või midagi, et siis parem pange sinna rukist või kaera. Selline soovitus võiks ju ka olla. Et siin tõenäoliselt nendele soovistustel üks ongi see agronoomiline vaade, et millised kultuurid on, ütleme, selline toitumise mõttes natuke vähem nõudlikumad ja saavad kas siis kitsamates oludes hakkama või kesisema mullaga, et selles mõttes on kindlasti see mõttekäik nagu kohane, et tõenäoliselt jah, et selleks kevadhooajaks on kõigil nagu plaanid tehtud, et nende külvikordade ümbermängimine ei käi niimoodi, kui keegi tahab nagu pika vaatega rohkem olla sellest, et ta nõndanimetatud välistest nagu tootmissisendist vähem sõltub, siis saab ta nagu planeerida oma järgmiseks 10 aastaks teatud muudatusi külvikorras, aga loomulikult selgelt me saame aru nagu ikkagi selle külvikorra teise planeerimise pool on, et mis on need reaalselt nagu ikkagi rahakultuurid, et mis tinglikult siis eurot pangakontole toovad ja siin kellelgi nagu täna prognoosida, et järgmise aasta kaera või rukki kokkuostu hinnad, et see on juba nagu kasiinas käimine. Kui me siin juba praegu räägime, et tooge kasutusnorme allapoole, siis me võime juba ette prognoosida, et kuulsime ju ka eelmine nädal agronoomia konverentsil, et alla 100 kilo lämmastikku sellest nisust enam toidunisu ei tule, saiapätsid jäid kaunis kehvakesed. Nii et siin tuleb ikkagi siis vaadata, et mingi ettekujutus juba kipub sinna poole minema, siis et toiduviljaklassi kipub nisu vähe minema ja ka et ikkagi me teame ju teatud kultuure, mis teatud elemente vajavad, kas või mais, tsinki kindlasti vajaks ja raps, väävlit, et need suhted oleksid paigas. Ja kui nüüd veel võib-olla Ukraina sõjaaega meenutada, siis et kuidas siis oleks see lõplik meiepoolne tänane soovitus, et kuidas tegutseda, et kas kannatame ära selle, loodame, et seal need sõjaolukorrad lahenevad ja saame ka juba taliviljaväetisteks midagi mõistlikuma hinnaga või teeme kõike võimalikult täpselt ja püüame kokku hoida, et ega siis meie Eestimaa põllumehed on kõik võimalikest olukordadest välja tulnud ja üle saanud, et ega nüüd olukord päris lootusetu ka ei ole. Nii. Mina ütleks niiviisi, et hea pool on see, et suur enamus põllumeestest on ostnud oma sisendid ära. Et kiidame neid. Igal juhul kiidame, aga see on ka see väike selline nii-öelda etteheide nendele, kes pole oma väetiseid ostnud. Me oleme neid riskide juhtimise teemasid ju tegelikult eelmistel aastatel juba käsitlenud oma talveseminaridel. Ja nii nagu vilja fiksimine, nii ka mina ise eelmisel, mitte see talv, vaid isegi eelmisel talvel rääkisin väetiste hinnadünaamikast ja sellised pehmed soovitused osta nagu jaotatult. Nii et siin tegelikult suur osa põllumehi on selles vastavalt ka toiminud. Mida sellist veel öelda on see, et ma arvan, et toitaineid saab olema ka nüüd kevadel ja on. Küsimus on hindades ja küsimus on selles, et mitmed põhitooteid on nagu otsas, tootevalik on väike, aga toitaineid, lämmastikku, fosforit, kaaliumit on valik lihtsalt väiksem ja küsimus on ainult hinnas. Selge. Mis sa, Alar, kostad veel lõpetuseks? No ma ütleks niimoodi, et ainult rahu, et ega selline lühiajaline nagu tõmblemine ühest äärmusest teise oma väetamisplaani muutmisega, et eriti kui sul on juba selle hooaja nagu väetisevaru olemas, et see ei ole nagu tõenäoliselt nagu asjakohane.
et loomulikult, kes on väiksema nagu riskitaluvusega, et siis ta saab nagu pikaajaliselt tõesti mõelda, nii nagu me rääkisime, et oma külvikordasid planeerida edaspidi võib-olla selliseks, kus selliseid on rohkem kultuure, mis on väiksema väetise nõudluse ja sisendi vajadusega, aga need ongi nagu ikkagi pikaajalised plaanid, aga hea plaan on ikkagi juba varasemalt ära tehtud ja ärge kalduge sellest väga kõrvale. Aga suured tänud ja loodame, et siis saame ilusti hakkama, et tuleb vaatamata sellele hinnarallidele korralik taimekasvatushooaeg ja jääme ikkagi kõik oma majandamistega plussidesse ja soovime kõigile kuulajatele head selle aasta taimekasvatushooaega ja ka selge see, et suured tänud teile, Alar ja Mihkel, meile täna neid olusid selgitamast. Aitäh kõigile! Head päeva! Kõike head teile! Põllupäevik